belai kelai no hakam ka tei wana masingsa kok tini simna amchai hajamara RD block ni bisingo kelai jak jalai koto kami wo mana bodromoni ni bohna na jalai koto kami bodromoni ni bosini jago o kami wo tini o kami ni no khorok nei takuk borok o kuwa wo yang o kuwa kesam onek bosoromoi belai kutuk o kuwa wo borok aromna ni hnei ongkhor layo oxygen maya ongkhana khub সম্ভবত je puila ongkhor nai bo oxygen maya ni bagai bo arona pra ka phai tongmano nugui tei khoroksa onok ni nok phang bo haino hai ongkhori thangai haino hai oxygen maya ni bagai obo haike khoroksa puila je ongkhor nai bo jaga no thika hanai cheng khabar khanaka ebong tei khoroksa bo kusu serious no obo haiklai khorok nei borok khorok nei serious chini kamini borok ke bo bono faiti saiman failia last পর্যন্ত ফায়ার সার্ভিস রংনা খবর হইয়াকয় ও বরক ন তিসাকা থিয়াবা হসপিটাল থাঙ্গৈ বরং কথি হनै খরকসানো কথি হनै সাকা তে খরকটা তাবো খুব সিরিয়াস অবস্থাও তং তং অবহাইকে আং সানামো চংমাখাই হাইছে অবহাই কুয়া কসাম যদি চিনি কামি রগ গানা গিনি রগ আগিনি খুরজাক তংই তং থাঙ্গাই আবো যে সকেফানো মথুবি পাইনা নেংথং কারণ তামনে হেমবা অকুয়া তৈব নংজাগিয়া আইনো খিকলাই তনমাসে oba haike o kuwa ato de tong kerei borok atong hnei naya koi rom laina hnei ongkhorei tini khorok ni জীবন tabo khorok chakai thika te khorok chakai jai jai obostha aboni bagai khajan takte buksong narokno kobokna ne muchungo je thuijanai takuk ni bomongkha guluriang sara khedasara elakane o jaga samong tangna ne phaijamani sikla borok tai o nok phang no khoroksa prashanto de borma bone bihik tei besa khorok nei bobo serious obostha o tong tongo oba haike kwa kasam rok tei ta tong thong chini kami amchai rogo agi aidorogo kwa kotor kuthuk kai khullayoi chung tui nanglai kha ya batabo kwani tei bote nanglai nani nangya kol haike ba submersible lokai layoi chung tui nanglai tongo borok bo orni tui nangya borok bo already bong ni kol tongo motor beti sai tongo hai pano se borok tamoni bagi jana ojaga o aromna ni lob bai borok ongkhor layakai borok ni জীবন o obostha thang soika belai khairongma singchaja jong oba haike visit khaiteka je mansang elakan borok bongna suba laika kumpano kamai thangjanai thui thangjanai takuk bono tin te kipli mandia te khorokcha thiyako jong kaitoni thani surinai borok bojate haino hai kahamuni phaipitung tai obo hai durghotona te ungya tei okwa no jong muthotna ni bagai tinin simina initiative nanai jate buskang rogo ke boklai rokhana ta thangtung sarai khanai pano klai mano hayake je kono babe komuni jaga kuwa rok tong thani rogo ajaga rogo bochung jate khlaiei o oxygen short ba je kono problem ungya tei jongma wansuknai actually o jaga kotam korei current nangkha hanan nibo korei o tolao oxygen short je fire service rok borok ongkhori akoi ti saka bok sak bai thangbo khub kosto klai mati thaka oxygen belai kom no okwawo aboni bagai khajan ta te bu thangna kobok jawo nar kisa nai ne di kwa busu thu aboni ke buskang sala tini thane obo hai durghotona tang situm thambai nang kok sai chau okwa nai de okwa busu thuk camera se belai no andra bundar no huro inke prai 30 hite 40 ফুট nai tuino prai 10 ফুট rok ni layane omo haike klai thangmani bagai banchina musung phano tini hai jorao bansui malia khoroksa langma sonani nangkha omo haike gloriang bini thijana ni bumungkai gulu riang khedasara kamini belai khaino khairok masing sangkha ojaga parani borok bo saito hinai suka banchirnani bagai hai hunpano dekhei rok bai tisaimanani sombobot na krikha hani bagai fire service gari phayakoi oro borok no tisa paikya tei khoroksa belai khaino las amabo belai khaino serious tongo engai je thijana inke belai khino kabo kaije ko sikla ko kharung masingsa
Fadingkai o parani lukurokno kisisa kok sung naisiwane. Okwa je okwa busurok balok khana okwa kasam. Okwa kasam ha kai to balok khana pra 20-25 bosor. Ingke mo kwa mo tamni bagai omo haike ton dikatabu bro orne tui rok nang itong kha. Bo abo tabuk to borok o sok ko karen dok sot na kai nok bubagra ro orne tuino khoksa lai nung lai yo ba tuk tui tukula yo ta. Tini borok boba haike tini okwa o kluk mane klaika amo kisa saikena. Ini borok sawo aromna ni hne ngo phailai ta. Phailai pore dom kol oro riwoi kisah sesaroka ulo khai abone pore khai tam khamo saimania oro dom kol luglang khang aprang taisa nogo thangya ko ura asuk tong kha asuk pore khai chiring mokrok khanao khana khai tam khane parane boro joto phai nai kha dang ni jibon nukha o sedang ko kelai nai kha khairong masisa kini gulu ani gulu bo sakang kelai thangra kapung kelai thangre kaisa o ko posan to dhama rosan to bo bono basina bagai bo taisa thaka ongkhori thaka gulu kelai thangna ongkhori thango gulu ongkhori thango motor sarongna thango football le tui pai khakai kusubi yang tongya diba nga football te suklana thangra ta na na suklana thangna thai abla saimya nga gulu khai sakang baira no sakang kelai kha ইয়ার পরে খাই motor sarongna thangtani kelai kha বলতে ও মোটর বড় বাচ্চা কা দেনা motor u bidala কনি কে তারা oro khachi ja kelai hayo botese saka kai phaja kai phayo awon pore kai phajanga bos kelai thangai saka kai hayo kok kaham kan khai dong ka ba ko ngai sawoi haine nin mong ko borok salai dong lai ta phaji ni ya monai ako nya tong ta borok apro gulu kaham kan kok sai dong kata ngai borok ko no ya kaham no honai ang ta no thangata no thangoi ako ta sa hai pro ke ni bagai sang kobok nai o kamini jot takuk te bukuk sangna bo kobok nai মানে অবহাই চেরাই খানে রং সতর্ক তংদে যে কোনো কারণে কলাইয়াতে তাই মজাতে টোটালি মুঠবই পাইজাক না নেতেই তাই অবহাই গানা গিনি যদি টং টং খাঙ্গে ও কামিন বরক সাইমানো বা সারা তিরপ্রানি চিন্তি প্রসাদ টংমানি বেবাক জাগানো জরা কাইসা কোয়ানি তৈ নংলাই টংবা অবহাই জাগা যাতে টোটালি মুঠবই পাইনাতে যতন রিকোয়েস্ট খাইনাই তাই সতর্ক তং যদি তাই থৈজানাই নখং ন খাইরক যদি তাই বস কামি সালো जों অবহাইনি বিপদনি হাতে কাটিনান বাগৈ जों motor ordek monte khijon jaktam karone tei kalia naina hanei ongkhor thaman pore bo obo haiklaya koi ongkhor thangka ya ba ses porjonto bo kaimalia ingka amonya gulo bonino buprang ajagani no a sengari kamini no a je perina fainai bin bokra jeng no boni buprang ba kumuitamung tongkha thangai bono romne hin thangmani bo bo hai kino oxygen kok obab ni bagui no obo hai phaimalia লাস্ট পর্যন্ত তেই খরকচা থাঙ্কা থাংমান পরে বজখন নাকি শ্বাসকষ্ট নুখা আমন পরে বফাটপাট কেজাগৈ বফাটপাট কাই ফেগা এ আবো হাইকে আজাগাকে খরক নাই ফেগা একসঙ্গে হে তিনি বহইতো আমন উংখানা ও জায়গাও অকুয়াও অক্সিজেন নিবাগৈ ন অবো হাই উংই মানো এবং বেলে খ্লাইयै ওয়ান সোনা নাঙ্গো তাই অবচিনি সচেতনতানে অভাব দङ কিসা অবো হাই কুয়া কাসাম রক ন হাইনো মুঠপ পাইনানি নাঙ্গো হাই এখেবা অকুয়া বা running kuwa phanose kuwa bisingo oxygen kare ingmani bagai oba hai besar pura dysfunction ngai oba hai durghotana rok gotu ya aboni bagai no kobokna ni musungo oba hai mane kuwa rok no jeng use khlailayawoi muthoi paikha ke chawo ebong jeng tirpra government ni torof theke jesakai phano jotto kamio nangjaknai tuini bagai jeng kol doi tongo block ni theke submersible li tongo jotto kamina yake water supply kotor deep tubewell ya khaba many deep tubewell ya khaba tubewell obo hairog riya koi tongai tongmani jarawo obo hairog na jeng totally avoid thikai chawo amon bising che obo open teiba sitra pitra rogui tongo hamya sitra klayo obo hai ti rok na nangya gai chawo ebong jeng jesake phano kobok nai
obo ne hoite satorkong bainani bagai chini tahu te buksong beskang thainai salo jate obo haike kwa kasam rogo ba jekono